Фӕстаг ӕзты стыр горӕтты цӕрджытӕй бирӕты тырнынц хӕстӕг хъӕуты ӕрцӕрынмӕ. Ахӕм бӕллиццаг арӕх фехъусӕн ис дзӕуджыхъӕуккӕгтӕй дӕр. Уый хыгъд бинонтӕн бинонты цӕрджытӕ та хъаст кӕнынц иуӕй-иу ӕнӕлыггонд хъуыддӕгтыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, фӕндӕгтӕ ис, транспорт ис, фӕлӕ куыд кусы, уый сагъӕс ӕфтауы. Иу ныхасӕй машинӕйы арӕхӕй иннӕ транспорт. Цӕмӕн афтӕ у, уый раиртасыныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Абалц кодтой Джызӕлмӕ. Джызӕлы фӕндӕгтыл машинӕ уромӕг адӕмы фенын диссаг никӕмӕуал кӕсы. Уымӕн ӕмӕ йӕ алчидӕр зоны, ӕхсӕнадон транспорт дзы стӕм хатт фендзынӕ. Уӕвгӕ кусы, фӕлӕ куыд, уый бынтон ӕндӕр фарста у. Кӕд фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕуой, уӕддӕр бӕлццӕтты ласӕн маршрутон такситӕ кӕд фӕзындзысты, уый дӕсны фӕрсӕг йеддӕмӕ ничи зоны. Хуымӕтӕг адӕмы та сахатгай бахъӕуы транспортмӕ лӕууӕн бынӕтты кӕд фӕзындзӕн, уый хъахъхъӕнын. Афтӕ нымайынц афӕдзы афонтӕ ӕмӕ хурӕй къӕвдайы сӕ бонтӕ ӕрвитынц. Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй ӕхсӕнадон транспорты фарста лыггонд нӕ цӕуы. Ныр бирӕ азты тыхсӕм сӕвзӕрд уавӕрӕй. Раздӕр-иу зындзинӕдтимӕ куыд цыдыстӕм, афтӕ ныр дӕр. Иу маршруткӕйӕ иннӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ адӕймагыл баизӕр вӕййы. Маршруткӕ куы фӕзыны, уӕд ӕм адӕм ныггуылф кӕнынц. Уый дӕр бамбарӕн ис. Машинӕтӕ фаг нӕй, цӕуынц стӕм хатт, хъӕу та стыр у. Ӕмӕ цалынмӕ хъӕуы иу кӕронӕй иннӕмӕ цӕуа, уӕдмӕ дзы уӕгъд бынат нал вӕййы. Фӕстаг рӕстӕг та, сӕрӕндӕр чи у, уыдон рагацау сбадынц маршрутон такситы, ныццӕуынц хъӕуы кӕронбӕттӕн тигъмӕ ӕмӕ ӕрмӕст афтӕмӕй ацӕуынц, кӕдӕм сӕ хъӕуы, уырдӕм. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та Дзӕуджыхъӕумӕ. Хъӕуы администрацийы дӕр ыл сӕттынц, транспорт куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы. Иу афон фӕндагмӕ автобус дӕр рацӕуын кодтой, фӕлӕ маршрутон такситы сӕрӕн хицӕуттӕ-иу сӕ разӕй фесты, бӕлццӕтты амбырд кодтой ӕмӕ-иу арӕх автобус афтидӕй аззад. Афтӕмӕй йӕ хӕрдзтӕ йе фтиӕгтӕй фылдӕр уыдысты. Нӕ хъӕуы ис фарста адӕмы ласын Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Джызӕлӕй мӕнӕ маршруткӕтӕй. Нӕ курдиат нӕ республикӕйы хицауадмӕ, цӕмӕй Джызӕлмӕ сплан кӕной автобустӕ, кӕцытӕ рӕстӕгыл цӕудзысты ӕмӕ ласдзысты нӕ адӕмы, ӕмӕ уыцы фарста лыггонд нӕ хъӕуы дӕр ӕрцӕудзӕни, адӕмӕн фенцондӕр уыдзӕнис ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы хъӕзтытӕ фӕкъаддӕр уыдзысты, кӕнӕ та ӕппындӕр нал уыдзысты. Профилон министрады специалисттӕн дӕр ацы фарста ӕнӕзонгӕ нӕу. Рейдтӕ куы сарӕзтой, уӕд та-иу ӕнӕнхъӕлӕджы маршрутон такситы хицӕуттӕ фӕндӕгтыл цыдысты ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕстдарджытӕ ацыдысты ӕмӕ та шофыртӕ сӕхи фӕнд атардтой. Министрады кусджытӕ та агурынц ахӕм мадзал, цӕмӕй маршруткӕты шофыртӕ дӕр ӕгуыстӕй ма баззайой, бӕлццӕтты уавӕр дӕр куыд фӕхуыздӕр уа. Фӕлӕ бафиппайынц, уавӕр куы нӕ фӕхуыздӕр уа ӕмӕ маршрутон такситы шофыртӕ фӕткмӕ гӕсгӕ куы нӕ кусой, уӕд сӕ айсдзысты ӕмӕ хъӕуы фӕндӕгтыл цӕудзӕн автобус. Маршрутон такситы хицӕуттӕн радтам рӕстӕг, цӕмӕй сӕ куыст банывыл кӕной, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ ӕппӕт аиппытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтыл бакусой. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, маршрутон такситы хицӕуттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусын куы нӕ райдайой, фӕткмӕ гӕсгӕ куы нӕ кусой ӕмӕ сӕ адӕм куы хъаст кӕной, уӕд дыууын ӕхсӕзӕм февралӕй хъӕуы уынгтыл автобус ауадздзыстӕм. Сты стыр ӕмӕ дзы бӕлццӕттӕ иууылдӕр бацӕудзысты. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ цӕудзӕн бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ цӕрджытӕ зондзысты, цы афон рацӕудзӕн, уый. Хъыгагӕн, хъуыддӕгтӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ тагъд лыггонд нӕ цӕуынц. Джызӕлы цӕрджытӕ раздӕрау сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕсынц транспортмӕ. Маршрутон такситӕ цӕуынц, куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Адӕм курынц сӕ зонгӕтӕ ӕмӕ се мбӕлттӕ, цӕмӕй сӕ горӕтмӕ баласой, уый тыххӕй. Иу ныхасӕй, машинӕты арӕхӕй ӕнӕ транспорт. Зыхъуаты Жаннӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.